Coba susun 4 tanda panah ini sehingga jadi 5. Nah, coba dipikir pakai logika. Disusun jadi 5. Mana bisa bang, kan ini cuma 4. Kecuali digambar lagi. Bisa coba aja susun sehingga jadi 5. Susun jadi gini coba guys. Coba gini. Coba gini. Gak bisa lah bang, lu buat soal kok nggak pakai logika, mana bisa? Iya mana bisa 4 jadi 5. Cuman model susun-susun aja. Kalau gini bah, uang gua juga bisa jadi banyak dong. Iya lu ini. Bisa. Gak bisa nih, gua udah susun berbagai cara. Bisa. Lu yang susun deh bang, kalau lu yang pasti susun. Bisa dia mah ini bisa. Mikir bung. bang.